Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы районтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй. Президент йӕхимӕ райста «Газпромы» делегацийы. Ирон адӕмы монон иудзинад ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ дыууын цыппӕрӕм августы уагъд ӕрцӕудзӕнис ирон адӕмы съезд. Сӕ нывтӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Фидӕны нывгӕнджытӕ абон хъахъхъӕдтой сӕ дипломон куыстытӕ. Нӕ республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл бакӕнын хъӕуы стыр куыст, банысан ӕрцыд президент Бибылты Анатолийимӕ «Газпромы» делегацийӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас цыд дарддӕры ӕмархайды фӕдыл, цӕмӕй бындур ӕвӕрд ӕрцӕуа газы хызӕгты арӕзтады куыстӕн. Бибылты Анатоли уазджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта «Газпромы» делегацийы сӕргълӕууӕг Валерий Голубевы стыр ӕххуыс Дзуарыхъӕуӕй Цхинвалмӕ газуадзӕны арӕзтады рӕстӕджы. Ныр та нӕ республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл бакӕнын хъӕуы стыр куыст. Уымӕ гӕсгӕ абон нӕ дыууӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой сӕ дарддӕры ӕмархайды фӕдыл, цӕмӕй бындур ӕрывӕрой газы хызӕгты арӕзтады куыстӕн. Мы решили, что дочка «Газпрома», которая будет здесь работать, он возьмет на себя полностью обеспечение газом Республики Южная Осетия, проведением и развитием сетей газоснабжения Республики Южная Осетия. И это самая главная цель и огромное желание людей, которые сегодня живут в населенных пунктах Республики Южная Осетия. Они этого ждут очень давно. Я очень рад, что мы начали фактически его уже реализовывать. 2015 азы арӕзт ӕмӕ фидаргонд ӕрцыд республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны генералон схемӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕппӕт документаци дӕр у цӕттӕ. Махӕн ницы ныхдуртӕ ис республикӕйы районты газӕй ифтонг кӕныны куыст райдайынӕн, банысан кодта акционерон ӕхсӕнад «Газпром-ы» правленийы сӕрдары хӕдивӕг Валерий Голубев. Мы полагаем, что все процедуры, которые вот проистекают из подписанного в Санкт-Петербурге межправительственного соглашения, да, они могут быть завершены еще в рамках этого года. И ратификация этого документа, и консолидация активов Южно-Осетинской компании, и появление стопроцентной компании с нашим участием. И после этого сразу наступает наша как бы ответственность, как мы были подписаны, в том числе вами, соглашение о том, что в течение 5 лет, но я думаю, что 5 лет это много. Та программа, которую здесь нужно решить, она может быть решена значительно быстрее. Вот если мы решим вопросы с оформлением земли, да, с получением разрешений, с прохождением экспертизы, но если они не будут являться препятствием, то сама физическая работа, она не вызовет никаких больших затруднений, на мой взгляд. Фембӕлды рӕстӕджы президент раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй нӕ адӕмон хӕдзарады ӕрдзон газӕй ифтонг кӕныны рӕстӕджы нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕуой автомашинӕты газӕй йедзаггӕнӕн цалдӕр компрессорон станцийы. Ацы хъуыддагыл сразы сты Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ дӕр. Правильно было бы для республики построить одну, две, а может даже три автомобильные газонаполнительные компрессорные станции. То есть таким образом перевести весь автопарк республики на газовое топливо. Это экологически лучше и дешевле, и в определенной степени тоже загрузка нашей газовой инфраструктуры. Это абсолютно правильный подход. И мы здесь всячески с этой стороны будем вас поддерживать. Я думаю, что это будет необходимо. Причем я думаю, что основной транспорт, который там, те же транспорт государственных структур, мы их, конечно, должны перевести на сжиженный газ, чтобы они работали на сжиженном газе. Это, во-первых, большая экономика для бюджета Республики Южная Осетия, и это, в принципе, и развитие газовой компании, той же дочерней предприятия, которое здесь будет на территории Республики Южная Осетия. Республикӕйы хицауад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕмгуыст кӕндзӕн «Газпромы» минӕвӕрттимӕ. Газы хахх кӕуылты цӕуа, уымӕн зӕххы фадгуытӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл дӕр проблемӕтӕ нӕ уыдзӕн. Что касается тех вопросов, которые связаны с образованием стопроцентной дочки «Газпрома», с теми возможными проблемами, которые могут быть, это и по прохождению нитки, это и по выделению земли, межеванию земли и так далее, и так далее. Все вопросы, которые будут связаны, я думаю, что правительство республики будет очень плотно работать с представителями «Газпром» для того, чтобы минимизировать все возможные проблемы, которые есть в плане юридических оформлений всех этих документов. касается Министерства юстиции, здесь она сидит, министр юстиции. Я думаю, что они все сделают для того, чтобы все процедурные моменты были в срок и точно выполнены. Ӕмбырды ма арӕзт ӕрцыд кусӕгон къорд, уымӕн йе сконды сты нӕ дыууӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Фыццаг рады уыдон хъӕуы фӕндагон карт ацаразын, стӕй снысан кӕной арӕзтадон компани ӕмӕ сфидар кӕной газы хахх кӕуылты цӕудзӕн, уыцы бынӕттӕ. Цалынмӕ газӕй ифтонг кӕныны куыстытӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ цы кусӕгон къорд арӕзт ӕрцыд, уый хӕсджын у ӕппӕт фарстытӕ дӕр аскъуыддзаг кӕна этапгай. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты цалдӕр боны ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Уыдон президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цалцӕг кӕнынц не мбӕстаг фӕсчъылдымы ветеран Уалыты Зояйы хӕдзар. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ма абон аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Кобылты Сергеев уынгыл ноджыдӕр иу ветераны хӕдзары арӕзтадмӕ. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Октябры уынгыл 34-ӕм хӕдзары капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд дыккаг уӕладзыг. Ам цӕры фӕсчъылдымы ветеран Уалыты Зоя. Хӕдзарыл 2 000-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы сӕмбӕлд знаджы нӕмыг ӕмӕ цӕрынӕн нал бӕззыд. Цалдӕр азы размӕ уымӕн раивтой ӕрмӕстдӕр йӕ агъуыст, фӕлӕ уымӕй уавӕр хуыздӕрырдӕм нӕ фӕивта. Ацы аз майы мӕйы Уалыты Зояйыл сыххӕст 90 азы ӕмӕ йӕм раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Бинонтӕ цахӕм уавӕрты цӕрынц, уый фенгӕйӕ президент уыдонӕн ныфс бавӕрдта баххуыс кӕнынӕй ӕмӕ разындис йӕ дзырды хицау. После 2008 года он был поврежден, попала бомба, погибла моя сестра Лейла Абаева. Мы выражаем благодарность нашему президенту Бибилову Анатолию Ильичу. Если бы не он, я не знаю, смогли бы мы что-то такое сделать. Огромная благодарность ему. Хӕдзарӕн ма цалцӕг кӕнынц фыццаг уӕладзыджы хинайӕн хатӕн дӕр. Арӕзтадон фирмӕ «Шанс»-ы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты цалдӕр боны мгъуыдмӕ. По поручению президента мы там проводили капитальный ремонт второго этажа. Это, то есть мы демонтировали полы, которые уже не были пригодны, полы демонтировали, санузел полностью разобрали и заново там перегородки были, все это убрали, отопительную систему сделали, колонки сделали, потолки утеплили, новые полы поставили, и внизу ванна с туалетом тоже разобрали и заново все делали. Вот такие работы там были проведены. Мы где-то месяц с лишним, вот там где-то месяц-полтора мы там работаем уже вот близко к завершению. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ абон аразджытӕ ӕрывнӕлдтой Кобылты Сергейы уынгыл ноджыдӕр иу сӕрмагонд хӕдзар ахафынмӕ. Уый дӕр нӕмыджы комкоммӕ сӕмбӕлды фӕстиуӕгӕн бахъыгдард 2010-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы. Ацы хӕдзары цардысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ Пӕрӕстаты Тома ӕмӕ Чилӕхсаты Любӕ. Дом будет строиться по проекту Хадзар. Это 80 квадратов, плюс подвальное помещение тоже 80 квадратов. Общая сложность где-то 160, но из них жилых 80 квадратов. Я думаю, в течение трех, 3,5, ну максимум 4 месяца этот дом будет готов. Ветераны чызг Пӕрӕстаты Фатима нын куыд радзырдта, афтӕмӕй 10 азы уый хъаст кодта алы инстанцитӕм, фӕлӕ йын ӕмбӕлон дзуапп никӕцӕй уыд. Бинонтӕ агъуыст сӕхи тыхтӕй бӕргӕ бацалцӕджытӕ кодтой, фӕлӕ нӕмыгӕй тынг бахъыгдард сты хӕдзары систӕ ӕмӕ ныскъуыдтӕ сты. Къамисы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы бинонтӕн дӕр арӕзт цӕуы ног хӕдзар. Мы обращались, сразу же обратились, но, к великому сожалению, 10 лет прошло, и вот сейчас мы дождались, наконец-то, наш президент Бибилов Анатолий Ильич откликнулся и пошел навстречу лично мне, за что я приношу огромную благодарность. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ хӕдзӕрттӕ арӕзт кӕй цӕуынц хӕрзаудӕн фонд «Алани иудзинады» финансон фӕрӕзтӕй. Уымӕн та йӕ иунӕг сфидаргӕнӕг у Бибылты Анатолий. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Низы хатт рагацау рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у диспансеризаци рацӕуын. Ӕввахс рӕстӕджы дохтыртӕ басгардзысты Синагуры хъӕуы цӕрджыты ӕнӕниздзинад. Уый фӕстӕ та ахӕм басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн интеграцион ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты дарддӕр дӕр куыстӕуы нӕ республикӕйы районты цӕрджыты ӕнӕниздзинад басгарыны фӕдыл. Дыккӕгӕм июны бынӕттон ӕмӕ уӕрӕсейаг дохтыртӕ хистӕр кары адӕмӕн диспансеризаци ауадздзысты Синагуры хъӕуы. Уыдон фӕнд кӕнынц 200 адӕймагӕй фылдӕр басгарын ӕмӕ сын уый тыххӕй фехъусын кодтой развӕлгъау. Выезд будет со специалистами, такими как эндокринолог, кардиолог, невролог, педиатр, реабилитолог, хирург. Также планируется лабораторное обследование. Целью диспансеризации является выявление групп людей с социально значимыми заболеваниями, такими как диабет, психиатрические заболевания, туберкулез, сердечно-сосудистая патология. Количество обслуживаемого населения составляет 260 человек на сегодняшний день. В связи с труднодоступностью населенного пункта люди не всегда имеют возможность выехать для получения адекватного обследования, поэтому такие выездные бригады будут планироваться как минимум 2 раза в год. Ног мӕйы райдианӕй та фӕнд кӕнынц диспансеризаци Ленингоры районы сывӕллӕттӕн ауадзын. Республикӕйы сӕйраг педиатр Джиголаты Людмилайӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй адӕмӕн рагацау фехъусын кӕной ӕмӕ сорганизаци кӕной цӕрджыты райсыны куыст. Мы направлены в Ленингорский район для того, чтобы обследовать детское население для подготовки к дальнейшей диспансеризации. Численность детского населения Ленингорского района составляет 509 детей. Но Ленингорский район точно так же по другим данным заходит, то есть имеет пропуск 625 детей. Для того, чтобы радиус обслуживания Ленингорского района 67 километров, это населенный пункт Балан или Карчох, а с другой стороны населенный пункт Ахмадж. Там находятся модульные ФАПы, и все условия для того, чтобы обследовать детский контингент, там имеются. Наша основная работа для того, чтобы подготовить к диспансеризации детского населения, которое совместно с российскими специалистами, перечень и наименование тех специалистов, которые понадобятся нам в дальнейшем. Для этого наша задача обследовать детей, провести санпросвет работу для того, чтобы они активно принимали участие в диспансеризации. Бынаты адӕмы ӕнӕниздзинад басгарын зынвадат районты цӕрджытӕн фадат дӕтты медицинон басгӕрст рацӕуынӕн, цы сӕ тыхсын кӕны, уыцы низтӕ рагацау рабӕрӕг кӕнынӕн. Ацы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн развӕлгъау саразгӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъд абон. Традици ӕмӕ культурӕ, стӕй ирон адӕмы монон иудзинад. Сӕйраджыдӕр та дыууӕ Ирыстоны баиу кӕныны фарст. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цӕудзӕнис августы мӕйы Стыр Ныхасы съезды. Ахӕм масштабон съезд ауадзыныл ныридӕгӕн цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианна. Рӕхджы уагъд цӕудзӕн ӕппӕт ӕхсӕнадон организаци Ирӕтты уӕлдӕр советы радон рабадт, ӕмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты делегаттӕ дунейы бирӕ бӕстӕтӕй. 24 августы нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн Ирон адӕмы уӕлдӕр советы съезд. Уым хайад райсдзӕн 600 делегатӕй фылдӕр, ӕмӕ суыдзӕн зынгӕ цау ирон адӕмы царды. Съезды ныхас цӕудзӕнис нӕ ӕхсӕнады тынгдӕр цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл. Уыдон та сӕйраджыдӕр сты традицитӕ ӕмӕ культурӕйы фарстытӕ, стӕй нӕ адӕмы монон иудзинад. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр у дыууӕ Ирыстоны баиу кӕныны фарст. Махӕн фарстатӕ чи кӕсетӕ, ну, алкӕддӕр куд кӕнӕм, уӕд махӕн июнь ба дууӕ бон нӕ ӕртӕ бон дӕр не согуджини. Тынг берӕ фазе хӕудони розористӕ воздухджиндӕртӕ нӕ, мӕ хӕудони журналисттӕ. Мӕстӕ ке зӕгънӕ гъӕуй, повестка ӕнӕсӕвӕрестӕ, фӕлӕ еди роны хосы мидӕг уджинис, шамайсты мӕнӕ постановление по декларации тетте корозам, вӕд цӕудӕм бахӕссӕм. Мӕнӕ Тырсыгоммӕ Къобы котловиной варианттӕ шетейдоты фесӕфтам. Уыдоны кой мах куы нӕ кӕнӕм, афтӕ журын бодай, чала мӕ та фӕжурджисты мӕ та ничал шавдженимӕ. Ма афтӕ чи журын бодай, фӕжурджисты. Ты дӕр бошумӕ, дӕ хой бохас, боххуыс кӕн дӕр. Ахӕм стыр съезд сорганизаци кӕныны тыххӕй бӕрӕг куыст цӕуы нӕ зонад-иртасӕн институты. Фӕлӕ ацы куыстӕн ӕнтысгӕ сӕххӕст кӕнӕн нӕй ӕнӕ ӕхсӕнады хайадист ӕмӕ ӕххуысӕй. Ноджыдӕр мӕ фӕнды мӕнӕ Алвери Сергей Александрович Машурин бонты чизджытӕ дӕр ма Алвери Александрович Сергей Александровичы номӕй чидӕриддӕр хус кӕны мӕнӕ нӕ ӕхсӕнадӕн уыдон бузныг зӕгъын фыццагдӕр йӕхицӕн кӕй зӕгъын. Уымӕ нӕ нӕ фӕрӕзтӕ, нӕ исот. Уымӕ дам гыццыл куы нӕ фцо фӕрӕзтӕ, афтӕ нӕ дзурӕм мӕнӕ медо сотни тысяч кӕндӕртӕ. Стӕй афтӕ куыддӕр сӕмӕй дӕр хъуамӕ кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнӕм дӕр, афтӕ гӕнӕн нӕй. Ерын нын районты нын чи ис? Вот районы советы сӕрдар нӕ. Уыдон дӕр афтӕ ну бынӕтты дӕр сын нӕй. Кӕм адӕмы кӕм ӕмбырд кӕной. Алы хатт дӕр хъуамӕ хистӕртимӕ, мӕнӕ администрацийы хистӕртимӕ базура. Мӕн уыдон дӕр нӕй ӕнӕзарджыты, фӕлӕ зал нын ратт ӕвӕр мафтӕ куыддӕртӕ. Нӕй гӕнӕн ма районты иугай кабинеттӕ кӕмдӕр ссарой. Куыд нӕй гӕнӕн? Ис гӕнӕн. Районты дӕр, мам горӕты дӕр. Нӕ адӕмы национ традицитӕ ӕмӕ хорз ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ монон хъӕздыгдзинад нӕ кӕстӕртӕн амонын хъӕуы чысылӕй фӕстӕмӕ. Абон мах аккаг ныхкъуырд куы нӕ радтӕм мӕнгхъӕздыгдзинӕдтӕн, нӕ фӕсивӕды сӕрымагъз чи хӕццӕ кӕны уыцы хъуыддагӕн, уӕд райсом байрӕджы уыдзӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл тӕрхон цӕудзӕнис съезды. Дыккӕгӕм июлӕй зонад-иртасӕн институты кусджытӕ зилдзысты республикӕйы хъӕутыл ӕмӕ равзардзысты мыггӕгтӕн хистӕрты. Банысан ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ирон адӕмы уӕлдӕр советы ӕхсӕзӕм съезд уагъд кӕй цыд нӕ республикӕйы. Ӕмӕ та ныр дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыныл дӕсӕм юбилейы хӕдразмӕ Хуссар Ирыстон рӕдауӕй сӕмбӕлдзӕн съезды делегатты дунейы бирӕ бӕстӕтӕй. Ноджы ма дӕр цӕттӕ кӕнӕм пакеттӕ мӕнӕ чи уыдонӕн хъуамӕ стӕр лӕвӕрттӕ саразӕм, нӕ? Залы чи бада, уыдонӕн. Уым дӕр эдэ мидӕг пакеты мидӕг сытӕуджын иулӕр сӕ мӕнӕ Александрович цыт кодта, нӕ? Йӕ мидӕг суджын, там гӕххӕттӕ эдӕмӕ алы ручка тыдтӕуджын ис нӕ эмблема. Эмблема дӕр нысӕттӕ, уый дӕр цыт кӕныстӕм. Приглашение варианты уыдон дӕр цӕттӕ сты. Уӕдмӕ цы Давудка ма цӕхъӕуы, мӕнӕ нӕхи Андрей цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ. Давудка цӕхъӕуы, ӕмӕ уыдон сты уыдон дӕр сты ферин кӕныстӕм, сты размӕ, куыд сӕ сӕ Ацы боныл ма цы уазджытӕ ӕрцӕуа, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хайад райсдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлтты дӕр. Цоциты Марьяна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз фӕкъаддӕр нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ ацӕуыны лимитты нымӕц. Ацы информаци нын бабӕлвырд кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Уымӕн йӕ аххосаг фыццаджыдӕр у, ацы аз нӕ паддзахадон университет кӕй байгом ӕмӕ ам уӕлдӕр ахуырад райсыны фадӕттӕ кӕй рауӕрӕхдӕр сты, уый. Развивать высшее образование внутри государства нужно и очень важно. Почему? Потому что и научно-исследовательская работа, обеспечение кадрами нашей республики, квалифицированными, высококвалифицированными кадрами, это первостепенная задача всех, кто работает в системе образования, не только высшего, но и среднего образования. Поэтому уменьшение квотирования здесь вполне ожидаемо. И эксперты это не раз подчеркивали. В этом году у нас ситуация такая. По линии Россотрудничества для югоосетинских выпускников было выделено всего 18 мест. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ радон информацион рауагъдты. Сӕ куыстытӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны абон хъахъхъӕд цыдысты дипломон куыстытӕ. Кӕд рауагъдонты цӕсгӕмттыл зындис тыхстдзинад, уӕддӕр ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд уыдоны стыр курдиат ӕмӕ хорз цӕттӕдзинад, стӕй ахуыргӕнджыты профессионализм. Ацы аз ахуыргӕнӕндон фӕуд кӕнынц аст ӕвзонг нывгӕнӕджы. Уыдон къамисы тӕрхонмӕ цы нывтӕ бавдыстой, уыдон сты алыхуызон темӕтыл. Куыд фӕззӕг Хуссар Ирыстоны, Александр Пушкины уацмыс «Пророк» ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон куыстытӕ. Сланты Кристина радзырдта йӕ куыст рагфӕззӕгы фӕдыл. Ахӕм нысаниуӕгджын цаумӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ хуынд ӕрцыдысты парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий, республикӕйы сгуыхт нывгӕнджытӕ ӕмӕ нывгӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ. Фӕлварӕн къамисы сӕрдар уыд нӕ президенты администрацийы мидӕггагон политикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Уаниты Мурат. Уый ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕн скодта ӕмбӕлон аргъ. Классные, хорошие, готовы тут таких хороших, замечательных художников, специалистов. Я был в комиссии в прошлом году, получил просто колоссальное удовольствие. В этот раз принял предложение также прийти, быть здесь и вместе с вами радоваться вот тому, что мы видим. Рауагъдонты цӕсгӕмттыл зынд, кӕй тыхсынц, кӕд дипломон куыст бахъахъхъӕнын фӕйнӕджы фарсмӕ рахизыны хуызӕн, уӕддӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой рауагъдонты хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ куыстытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй бацӕттӕ кодтой, уый. Ӕз мӕнӕ сӕ куыстытӕ федтон, кӕсын мӕнӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ. Хъӕды нывӕфтыд хъӕумӕ мӕ мӕхӕдӕг скуыст кӕнын. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр уый рӕсугъддӕр кӕсы уӕлӕназы фылдӕр аивад чи фылдӕр нӕхъӕн дунейы бакодта. Джиоты Анна нӕ исӕн къордӕн радзырдта йӕ конд нывы тыххӕй, кӕцы уый бавдыста къамисы уӕнгтӕм. Ӕз мӕнӕ равдыстон Александр Сергеевич Пушкины уацмыс «Пророк». Уыцы уацмысы ис бирӕ архайд, фӕлӕ фӕлӕ мӕ фенын кӕны фӕндыдис ӕхсӕз базарон Серафим куыд ӕртахти ӕмӕ пророкӕн йӕ риуы куыд бавӕрдта судзгӕ арт, цӕмӕй пророк раудгаса фӕстӕмӕ ӕмӕ адӕмӕн хӕсса ног цард. Нывыл ӕз бакуыстон дыууӕ мӕйы. Бирӕ бахъуыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр мын уыди, фӕлӕ мӕ ахуыргӕнӕг Инал Вардановичы ххуыс мын кодта, йӕ бос уыдис. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директорӕн ацы рауагъд у фыццаг, уымӕн ӕмӕ ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд хӕрзӕрӕджы. Айсазнӕм ястрагъдон дыууӕ факультет, дыууӕ отделение фесты ахуыр. Цыппар азы размӕ бакодтам хъӕдырмӕгы куысты дӕсныйад сӕмӕй райсуйнаг хъӕбултӕ ахӕм отделение ӕмӕ ащаз равдыстой сӕ куыстытӕ. Афтӕ ма живописон куыстытӕ рыдис абон нӕ мадзалы мидӕг. Тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацыдис ацы бӕрӕгбон. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ацы аз рауагъдонтӕ дипломон куыстытӕ иумийагӕй сисгӕ сты раппӕлинаг. Уый та ноджыдӕр иу хатт фенын кодта, ӕмӕ ахуыр ӕмвӕзад бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд кӕй у ӕмӕ дзы кӕй кусы профессионалон ахуыргӕнджытӕ. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ та сты аивадмӕ ӕвзыгъд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд. Кӕд ӕмӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны иуӕй-иутӕн зын вӕййы ахуыр кӕнын, уӕддӕр уымӕ нӕ гӕсгӕ абон йӕ рауагъдонтӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, Хуссар Ирыстонӕн кӕй ис хорз аивадон сомбон. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Бинонты хсӕн ӕнӕниз царды хуыз пропагандӕ кӕныны нысанӕн дыууӕ боны дӕргъы нӕ горӕты спортивон скъолайы уагъд цыдысты ерыстӕ. Скъолайы агъоммӕ ахуыры уагдӕтты се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Иуыл хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыдон та кубоктӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Абон дарддӕр уагъд цыдысты спортивон ерыстӕ мад, фыд ӕмӕ иуыл спортивондӕр бинонтӕ. Сӕ фӕвды уыдонӕн арӕзт ӕрцыдысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ рабӕрӕг сты йӕ уӕлахиздзаутӕ. Ацы ерыстӕ дыууӕ боны цыдысты республикон комплексон сывӕллӕтты спортивон скъолайы нӕ республикӕйы ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Фӕстаг бон уыдоны хайад райстой дыууын иу командӕ знон йӕ тыхтӕ чи нӕ фӕлвӕрдта, уыдон. Ахуырады министр Гасситы Натали бузныджы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн, кӕцытӕ хорз бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты. Афтӕ ма ахуырады министрадӕн уӕлдайдӕр та скъолайы агъоммӕ ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Хӕныкъаты Азӕн ӕмӕ ныййарджытӕн. Особо подчеркиваем, что сегодня у нас на соревнованиях присутствуют папы, как участники. Только вот так, в единой дружной семье мы можем показать ребенку, какой должна быть семья, и что у ребенка есть надежная опора в лице мамы и в лице папы. Спасибо вам большое, папа. Отдельное спасибо. Скъолайы ахуыры уагдӕттӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй, иуыл хуыздӕр йӕхи чи равдыста, уыдон та кубоктӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Ӕртыккаг бынат бацахста ӕстӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон, дыккаг уыд фӕндзӕм ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста фынддӕсӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Ну, вышло так, что сегодня выиграли мы. Мы благодарны всем. Спасибо и спортшколе, руководству спортшколы, и Министерству образования, и администрации города Цхинвал, которые общими усилиями организовали вот такой хороший праздник для детей. Огромное спасибо моему родителю Бекоеву Дмитрию, я благодарна очень сильно, Табуевой Марине, нашей родительницы, которые охотно приняли участие и получили огромный азарт и удовольствие в этом празднике. Районты скъолайы агъоммӕйы ахуырадон уагдӕттӕн йӕхи номӕй зӕрдылдарӕн лӕвӕрдта бакодта спортивон скъолайы директор Бибылты Руслан. Конкурсы уӕлахиздзаутӕн та лӕвӕрдта бакодта парти Иугонд Ирыстоны уӕнг парламенты депутат Касаты Ацӕмӕз. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фарастӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 31 ӕхсӕвы 80 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 30 ӕхсӕвы 80 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 32 ӕхсӕвы 19 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 33 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад боны 33 ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.